Polísia Nasionál Timor-Leste asegura sidadaun estranjeiru husi nasaun Bangladesh hamutuk na'in 17, tanba iha indísiu forte tenta atu tama ilegalmente ba Austrália. Hafoin halo identifikasaun, PNTL entrega sidadaun estranjeiru hirak-ne'e ba parte servisu migrasaun, hodi aplika sansaun tuir lei migrasaun nian. Iha dia 17 de outubro, Polísia Nasionál Timor-Leste asegura sidadaun estranjeiru husi Bangladesh hamutuk 13. Tanba iha indísiu forte katak sira tenta atu tama ilegalmente ba Austrália. Entaun, sira uza Timor-Leste hanesan pontu tránzitu ida hodi tama ba Austrália, hodi buka servisu iha ne'ebá. Depois halo identifikasaun, PNTL entrega sidadaun sira-ne'e ba imigrasaun para aplika sansaun tuir lei imigrasaun nian. No tuir informasaun, iha segunda, imigrasaun prende tan, impede tan ema na'in lima husi nasaun hanesan. Entaun sira hamutuk 18 pessoas prepara sei entrega fila fali, manda fila fali ba sira-nia rai iha sesta-feira. Iha loron 21 outubro, PNTL ho ekipa konjuntu halo operasaun sekreta sira, halo apreensaun ba sasán kontrabandu sira iha área Maubara. Sasán hirak-ne'e kompostu husi bebida sira. Relasiona ho kazu ida-ne'e, PNTL liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál halo identifikasaun ba suspeitu na'in-rua, timoroan hotu. Kazu ne'e rejistu ona iha Gabinete Sentrál Prokuradór Jerál nian. Entaun, iha fali dia 22 de outubro 2025, PNTL ho ekipa konjunta halo operasaun, halo intervensaun ba kareta kamioneta lima ne'ebé mai husi Indonézia, Atambua. Kareta sira-ne'e mai mamuk, objetivu atu mai tula produtu lokál sira iha Dili laran. Maibé iha tempu ne'ebé hanesan sira mós hatama mina ilegál, mina gazól no gazolina. Sira subar iha kareta laran no hatama mai Timor-Leste. Aleinde mina, sira mós lori osan ho montante boot. Ne'ebé loloos ne'e hetan deklarasaun husi autoridade Indonézia nian ho Timor-Leste nian tanba montante ne'e boot, maibé realidade laiha. Entaun, iha kazu ida-ne'e, polísia halo ona detensaun ba ema na'in lima, sidadaun Indonézia, no halo identifikasaun ba ema ne'ebé ke na'in ba osan ne'e iha Dili. PNTL mós prende mina sira ne'ebé ke sira tama ilegalmente.